Был котлау хаты бәхетле гомер кисерүсе пардар Рәвил улы һәм Гөлфия Суфиян кызы Садиковтарга юллана. Һаумыгыз хөрмәтле редакция хезмәткәрләре. Ошо көндәрдә безнең кадерләребез Еднам Садиков Рәвил улы апайыбыз Гөлфия Суфиян кызы 60 яшьлек юбилейларын билдәләп үттеләр. Без дә Өфөлә яшәгән тугандары уларның шатлыктарын бүлешергә ашыгабыз. Апайым менән Еднам 40 ел буена Дәүләкән калаһында бергә бәхетле гомер кисерәләр. Улар тату гаиләле 2 ул үстереп, уларны олы тормыш юлына озаттылар. Атайдан күргән ук юнган тигәндәй, егеттәр аталарының юлдарынан китте. Гадәттән тыш хәлдәр министрлыгында хезмәт итәләр. Улар икеһе капитан дәрәҗәһендә. Хезмәттәшләре үзләрен хөрмәт итеп, яратып торалар. Балаларына матур тәрбия, яхшы белем биреп, олы тормыш юлына аяк бастырдылар. Балаларына караганда яндәр тагыла якынрак тигәндәй, әле иһә янсәрдәрен тәрбияләшләр. Өлкән янсәрдәре Оксана нефть университетында 3-нче курс талибәһе. Дима 2-нче класста тырышып укып йөри. Дария менән Николь әле кискәйдәр. Килендәре Светлана һәм Лиана бик уңгандар. Килен кайна тупаһынан ярала тейдәр бит. Безнең кадерләребез турында күп мөһөйләһәң дә аз булыр һымак. Яңа гына өй тотып сыктылар. Кулдары алтын уларның, йорттары ялт итеп тора. Апайымдың да, Еднәмдең дә кулынан килмәгән эше юк. Яй булһа баксаларында елек-емеш, ишек алдары гөл сәскәгә гүмелеп ултыра. Улар бер-беренә улы терәк, безнең өчен өҙөлөп торган апай һәм Еднә. Кунакка кайткан һайын йөҙҙәре алсаҡ, матур итеп ҡаршы алып оҙатып ҡалалар. Ошондай туғандарҙың булыуы оло бәхет. Кадерләребез, һеҙгә эфир тулҡындары аша иң изге теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә. Ғүмер миҙгелдәрегеҙ матур көндәрҙән генә торһон. Тыуасаҡ таңдарығыҙ яҡты һәм ҡояшлы булһын. Хоҙай һеҙгә сәләмәтлек бирһен. Беҙҙән һеҙгә яҡты теләктәр, балҡып торған йөҙөгөҙҙө күреп, ҡыуанһындар беҙҙең йөрәктәр. Тыуған көнөгөҙ кеүек йәмле булһын йәшәр йылығыҙҙың ағышы. Дәрт дарманлы булһын хыялығыҙ, йәшәр өсөн ҡанат ҡағышы тип ҡотлау һүҙҙәрен еткерә балаларығыҙ, Өфө ҡалаһында йәшәүсе туғандарығыҙ Әхмәтовтар, Рәхимовтар, Сәфиуллиндар, Сөләймәновтар һәм Дәүләкәндә йәшәгән Вәлиевтәр ғаиләһе. Хөрмәтле Рәвил улы һәм Гөлфия Суфиян ҡыҙы Садиҡовтар. Матур теләктәргә беҙ Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре лә ҡушылабыҙ. Тыуыр таңдарығыҙ аяҙ, көндәрегеҙ тыныс булһын. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Сирен сәскәләрен әгәр күрһәм, йәшлегемә ҡайтам яңынан. Ҡайтыр инем тағын шул яҙҙарға, үтер өсөн йәшлек таңынан. Мин яҙҙарҙы һәр саҡ көтөп алам, сирен сәскәләре ватылам. Ошо сәскәләрҙе күргән һайын, тәүге һөйөү хисен татыям. Мин яҙҙарҙы
Яшәү таңы һәр мизгелдә ватһын, матурлыгы калһын кешеләр. Сирен сәскәләрен күргән һайын, тик һөюдән тамһын яшеләр. Мин язларны һәр сак көтеп алам, сирен сәскәләре ватылам. Ошо сәскәләрне күргән һайын, тәүге һөю хисен татыям. Мин язларны һәр сак көтеп алам, сирен сәскәләре ватылам. Ошо